ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah, mơnit anai kơmơi tơm biă mơnit mông hăng tơlơi yet lê. Ră ruai kơ mơthưr kơ ană ƀôn sang Dega ta ră anai lĕ ta ƀuh tơlơi găn, tơlơi rŭng, tơlơi rơngot lŏm ta. Anŭn mĕt wa, anai lĕ jing lơ 21 laih. Tŏ mơ̆ng blan anai mơ̆ng anai pơ anăp yơh, kơ tơlơi hmâo găn lu tơlơi rŭng răng hăng ană ƀôn sang Dega ta lĕ yua Yuan mơ̆ng anai pơ anăp. Ta ƀuh laih ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ blan ƀrư̆. Anŭn anai mơi dŏ pơ rơngiao anai mĕt wa. Mơi ƀuh hơdră anai lŏm ta, ană ƀôn sang ta lĕ ƀu thâo dŏ ngă ôh. Đưm đă ră hlâo dih hmâo tơlơi Yuan ngă sat, Yuan kiaŏ mă krư̆ thâo đuaĭ Campuchia. Đuaĭ dih đuaĭ anai kơnơ̆ng djă mă hruh mĭ tôm, ih dih truh mơ̆. Samơ̆ rơnŭk anai hiư̆m pă. Đưm đă ră hlâo dih thun 2001, thun 2002, tlê tơ lu dŏ kơmrŏng prŏng biă, kyâo pơtâo dŏ čar biă. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă lĕ, kyâo ih djel lĕ mơ̆, tlŏ pơtâo ih pih lĕ mơ̆ ñu mă, ih ƀuh anŭn kơdŏp ôh. Anŭn tơlơi anai mơi mơđung hăng tơlơi yet lê anai. Tơlơi pap yơh kơ ană ƀôn sang Dega ta thâo khăp đĭ čar, thâo kiăng lŏn ala, ƀu bĭt lŏn đuaĭ. Anŭn mơi dŏ anai anai mĕt wa, kơ tơlơi lŏm ta, kơ tơlơi ayŏng adơi đăm ĭt rê, tơlơi pơhing, kơ tơlơi lŏn ala Yuan mă lŏn ala, tơlơi hrăm ar, arăng dŏ mă sang krư̆ mơnă, laih dơ̆ng tơlơi ñu mă lŏn ala, laih čăm ƀing, laih dơ̆ng plư kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ plư đa yua prăk, ñu yua tín dụng đen. Anŭn ană ƀôn sang ƀu bĭt nơ̆ng ngă ôh, đom hnơ̆ng đa lĕ mă 100 triệu đôč, truh 2 tỷ, 3 tỷ. Pơ 2, 3 tỷ hiư̆m pă, sang kơ lŏn sang kơ djăp, lŏn hma kơ djăp. Pơ sĭ đuaĭ ƀu thâo hmâo prăk anai. Pơ đuaĭ Campuchia, Campuchia ƀu hmâo tơčum mơnuih ôh. Anŭn rơngot mơ̆, tơlơi yet lê anai ană ƀôn sang. Anŭn mơi tơlơi yet lê anai lĕ, mrô sa mơi kiăng pih pang ta ih. Dŏ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Bruă hơget ih ngă anăm brơi kơ ñu thâo ôh. Đaŏ ih hăng sang anŏ ih pô. Anăm pơmĭn ôh, nao sang jơnum dih, sang jơnum anai kah, hmâo ih dih hmâo ôh. Yua dah kơ lĕ, rơnŭk ră anai, ană ƀôn sang ta anai, ñu yuang tơlơi đaŏ. Yua ñu ƀuh ană ƀôn sang ta hur har. Thâo đaŏ, thâo kơnang kơ ih dih. Hiư̆m pă, ñu lợi dụng mơ̆ ih đaŏ mơ̆. Pơ tơdah ih kiăng kơ prăk, ñu plư hăng tơlơi prăk mơ̆, mơ̆ng prăk mă tơlơi prăk. Tơdah ih yuang tơlơi ñu ƀơ̆ng, ñu yuang plư tơlơi ñu ƀơ̆ng mơ̆. Tơdah yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ñu ƀuh laih hơdră anai hlâo tơ mơ̆ng anai pơ anăp Yuan hăng Dega ta lĕ ƀuh mơ̆ ñu ƀuh hmâo tơm bĭt ôh. Mơsĕ lŏn hlŭ hăng tơlŏ pơsơi anŭn, ñu thâo ƀlĭ ôh. Yua anŭn ta hăng Yuan ñu ƀu thâo ƀlĭ ôh, tơdah ñu thâo ƀlĭ, thâo laih mă mơ̆ng thun 75, lĕ truh ră anai. Samơ̆ ta ƀu thâo ƀlĭ ôh. Yuan Bắc ta dŏ, Yuan Nam ta dŏ laih, Yuan Bắc ta dŏ laih. Dua djuai anai ta dŏ sa lu čơ. Pơ ta mĭn lĕ dua djuai anai kơ tŭ yua kơ ta dŏ ƀing ñu mĕt wa. Ƀu hmâo tŭ yua ôh. Yua anŭn hơdră mơ̆ng anai pơ anăp khua kiă kriê čar Mi, tổng thống Donald Trump, ñu mă bruă anai lĕ hiư̆m pă. Ñu hmâo brơi tơlơi phiăn, laih dơ̆ng rĭm čar khŏm lŏ gŭ kơ pô phŭn pô lŏn. Sa, dua, laih dơ̆ng tơlơi đaŏ. Ƀu hmâo pơgŏ tơlơi đaŏ anai, nao tơlơi đaŏ dih ôh. Tơlơi anai mơ̆ng hiến pháp Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo laih. Tôn giáo ñu yua bình đẳng trước pháp luật ñu ih ƀuh mơ̆. Tơdah ih nao tơlơi tôn giáo ih ƀu hmâo mŭt amăng pháp luật ñu ôh. Ih ƀu dưi đaŏ ih dih ôh ñu lĕ. Tơlơi anŭn hiư̆m pă. Brơi ta tơpơñen, tơlơi ñu pơhiăp anŭn. Anŭn đaŏ ih dih hă đaŏ anŭn mơnuih. Yua anŭn mơi ră ruai ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi rĭm čô ta brơi ta răng. Ih ƀuh ñu brơi ană ƀôn sang Dega ta anai. Hrăm mă hăt lăp 6 blan ƀôdah thun mục sư yơh. Lu mai tăm ñu ruah mục sư. Yua kơ ƀing Yuan ñu hmâo ruah mục sư lu. Ñu kơnư̆ ană ñu ƀôn sang Dega ta. Ih ƀuh yơh. Ñu mă ană ƀôn sang Dega ta anai yơh, mơ̆ng čut tang ta pô, ngă mục sư plơi dih, čut plơi anet, ƀuh mục sư anet mơ̆, plơi prŏng mục sư prŏng mơ̆, plơi lu mục sư lu mơ̆ ñu dơ̆ng. Ih ƀuh. Samơ̆ tơlơi đaŏ ayŏng adơi ƀôn mĕt wa ƀôn plơi pla. Ƀu djơ̆ Ơi Adai pơtlaih ƀing mục sư ôh. Ơi Adai pơtlaih ƀing thit thoi, ƀing ngă tui pơhiăp Ơi Adai. Anŭn Ơi Adai pơtlaih. Anŭn tơlơi pơhiăp anai abih bang mĕt wa arăng plơi pla, ƀing ih anăm čŭk čơlan ôh. Abih amăng tơlơi hơdip. Đa đa mơi ƀuh ră anai lu mơtam yơh, kơ tơlơi hŏk mơak mơtam yơh, arăng ruah brơi ngă mục sư. Hŏk mơak mơtam yơh, đa brơi hră, tơlơi yơh, tơlơi bruă hiam. Yuan yua hră truyền giảng, kiăng hyu djăp plơi dih plơi anai. Tăp năng ih ƀuh ƀing đaŏ lĕ nao hợp tác hăng công an dơ̆ng. Ih ƀuh mơ̆. Hiư̆m pă lĕ. Thâo laih hơdip lŏn ala anai. Bruă lŏn ala lĕ bruă lŏn ala. Ta bruă Ơi Adai lĕ bruă Ơi Adai. Ta hmâo yua bruă thâo kơnang kơ bruă ñu. Yua bruă lŏn ala kơ lĕ. čăm mơnuih anai, hưp ham anai, tơlơi dăp anai, lŏm ta, bruă ñu anŭn. Pơ ta mơnuih đaŏ hiư̆m pă, ta anai pơkĕ kơ ñu djơ̆, ta ƀu djơ̆ ôh. Anŭn hơnai lĕ, ayŏng adơi plơi pla ƀuh ƀing Yuan ñu kơ đaŏ lah. Yuan ta đaŏ thâo khăp, thâo kiăng, čơrê ta hloh. Ƀu djơ̆ ñu thâo kiăng ôh mĕt wa. Yuan lĕ ñu ƀuh laih, abih bang bruă kơ ñu ngă. Kơnung djuai ñu ngă kơ ta ñu ƀuh laih. Amĭ ama pô tăm čăm, ană ƀiă pơtaih čăm ƀing ta, pơdjai ta. Ană ƀiă ñu. Samơ̆ amĭ ama ñu hiư̆m pă čô lŏm, ruah rŏng ta, pơñum pơia ta. Amĭ ama ñu anŭn. Rơnŭk ta anai hmâo phara ôh. Yua anŭn tơlơi pơhiăp kơ ră ruai anai lĕ, lu arăng tơña hiư̆m pă mă lơ hil mă kơ Yuan. Ƀu djơ̆ kâo hil kơ ñu ôh. Yuan kâo hil kơ Yuan ôh. Kâo hil kơ bruă ñu ngă mĕt wa. Yua kơ kơmơi lĕ, hil kơ bruă ñu ngă. Hil kơ bruă ñu ngă ƀu hiam ôh. Ñu mơnuih ta mơnuih mơ̆n, kơ ta kiăng hil kơ ñu, ta hil kơ bruă ñu ngă. Mă bruă ñu ngă anai yơh ta ƀu kiăng ôh kơ ñu. Ƀu brơi ñu dŏ mbĭt hăng ta ôh. Anŭn yơh ta ƀu sang. Tơlơi mơruă ruai tăp tăn anai. Yua dah tơlơi phiăn ană mơnuih. Čim pim gơ̆ hmâo ruh anai yơh. Mơja hmâo măng. Hlâo mơnơ̆ng hmâo čư̆, laih dơ̆ng kan lĕ hmâo čroh ia. Pơ ta anai hiư̆m pă ta anai. Rơmung anai dŏ tăm, ta ơ mơ̆ ngă hlŭn rơmung. Rơmô dŏ anai ngă hlŭn rơmô. Kơbao ngă anai ngă hlŭn kơbao, hiư̆m pă lĕ. Tui anŭn yơh tơlơi plơi pla, kơmơi ră ruai, abih tŭ klum, plơi thâo. Kơ tơlơi hơdip. Tăp ñe mĕt wa. Anŭn tơlơi abih bang bruă kơmơi mơđung hăng tơlơi yet lĕ, brơi ta thâo. Ră anai. Anŭn ƀing ayŏng adơi plơi pla ta dŏ ƀơi anih čar Việt Nam, tơña ră kơmơi hiư̆m pă lĕ, ƀing tơm tơpul djă bruă sĭt. Anŭn lu wơ̆t laih kơ hmư̆ tơña kơ tơlơi anai. Anŭn kơmơi ră ruai brơi ih ayŏng adơi ƀôn sang ah. Abih bang, mă bruă sĭt sel đôč yơh. Yua kơ kâo kiăng lĕ sĭt lĕ, yua dah thâo khăp ƀôn sang sel yơh. Samơ̆ hmâo khăp pơkiaŏ đơi jing čruk jơlan. Mơnuih ta ih ƀuh sa čô mơnuih thâo kơđi. Hmâo mơ̆, ñu rơhiăp. Ñu hiăp ƀu djơ̆ glông tơlơi kơđi ôh. Yua anŭn, kơmơi ră ruai rĭm čô, ană ƀôn sang Đêga dŏ pơ Thái, ƀôdah dŏ pơ Mi. Ƀing thâo khăp lŏn čar sel đôč yơh. Yua ñu thâo khăp yơh ñu lui sang anŏ. Yua ñu thâo khăp yơh ñu lui plơi pla ñu. Anŭn yơh ƀôn sang. Samơ̆ lĕ sĭt ƀing mă bruă ƀu djơ̆, ƀu djơ̆ ñu mă bruă ƀu djơ̆ ôh, ñu čruk jơlan. Lui anai či ƀơi hma arăng, anai či hma pô, anai či hma arăng hmâo. Lui kơ pô khua ta pô, kơ pô khua Yuan hmâo mơ̆. Yua anŭn abih bang bruă. Ta dŏ anăm lăng kơ ñu ôh. Ih đaŏ, ih anăm lăng kơ ñu mơnuih ôh. Đaŏ lĕ, ih kơnang ih pô hăng Ơi Adai. Sơi huă ñu ƀơ̆ng mơsĕ ih huă pô, ih trơi ih pô. Ih mưn ih pô mơ̆n. Ƀu djơ̆ ôh ih huă pô dih trơi, ƀôdah pô dih huă ih trơi brơi hmâo ôh. Tơlơi đaŏ bruă lŏn ala kơ ka ih ngă ih čang čê ih hơdip anai. Ih pơdah yơh. Pơ tơlơi ană ƀôn sang ruah ngă khua. Hlơi anŭn, ană ƀôn sang ñu thâo ih. Ƀu djơ̆ ih lĕ khă dah ih rơgơi kơhnâo tơma ih lĕ kâo kiăng ngă khua, kiăng ngă khua. Tơlơi ngă khua ană ƀôn sang ƀu thâo ta đôč đač mơ̆n mĕt wa. Yua khua lĕ ih tơbiă ƀôn sang, ƀu djơ̆ khua tơbiă mơ̆ng čư̆, mơ̆ng kiă, tơbiă mơ̆ng kơyâo ôh mĕt wa. Anŭn rơnŭk anai ƀuh lu tơlơi pơsua đa lĕ pôl anai, đa lĕ pôl adih anăm lăng ôh. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng pơrŭng tơ ih đôč. Mrô sa ih lăng ih pô, mrô dua ih thâo ih pô hlơi ih jing. Laih tơlơi pơhiăp ih anăm, ih anăm trŏ, ih anăm lŏm ôh. Boh hră ih anăm lŏm ôh. Boh pơhiăp ih anăm lui ôh. Hiư̆m pă lĕ kâo lĕ boh hră ta anăm lŏm, boh pơhiăp ta anăm lui. Ră anai lu ană ƀôn sang, tăp năng čih tơlơi Jrai kơ thâo, čih tơlơi Yuan đôč thâo. Ih ƀuh. Anŭn lŏm boh hră ta pô lĕ anŭn. Laih dơ̆ng lu mơnuih mơ̆n ană ƀôn sang Đêga ta anai. Thâo tơlơi Yuan đôč, tơlơi Jrai ƀu thâo tah. Tăp năng hiăp, ƀu hiăp, ih dih ƀu pliăng hiăp tơlơi Yuan yơh. Ih ƀuh. Ƀôdah ta lĕ ñu hil kơ ta. Ih ƀuh yơh. Ñu lĕ ƀu hiăp, ƀu hiăp kơ thâo, ƀu soh, ƀu hiăp. Ƀu hiăp ih dih ƀu soh, ih soh ih pô, ih lŏm hĭ tơlơi ih pô. Ih soh. Soh ih pô ƀu djơ̆ soh kơ. Ƀu hiăp ih dih Mi, tơlơi Mi, ƀu soh lắm. Tơlơi Yuan ƀu soh lắm mơ̆n, ƀu hiăp. Soh ƀai soh, soh ƀu hiăp ih pô anai. Ih tŭ lŏm ih pô. Boh hră ih pô, ih lŏm ih pô mơ̆n, ih ƀu thâo tah. Tăp năng hiăp tơlơi Yuan, tơlơi Jrai, tơlơi hiư̆m pă. Lui hĭ tơlơi Jrai, yua hĭ tơlơi Yuan. Ih ƀuh mơ̆n. Tơdah ih dŏ hăng Mnông, ayŏng adơi ta Mnông, mĕt wa ta, kah Bahnar, đe ih hiăp tơlơi Yuan kơ djơ̆. Yua dah ta ƀu thâo ôh. Yua tơlơi Yuan, yua ta dŏ hăng Yuan, ta thâo Yuan, abih bang ană mơnuih ƀôn sang Đêga ta thâo tơlơi Yuan, đe hiăp Yuan, ta ƀu lĕ ôh. Pơ anai Jrai, đang Jrai dŏ hiăp tơlơi Yuan mơ̆n. Đe đang đe dŏ hiăp tơlơi Yuan mơ̆n, hiư̆m pă lĕ ƀuh lĕ. Kăl mơ̆n. Anŭn mông anai mơi bơni abih bang mơi găm čih tơlơi yăl dliê, bơni abih bang mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang khăp ing Jrai New Free. Mơi hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mơđung đĭ mơtam mơtam ană ƀôn sang Dega ta kơ čưm bruă.